Beatae imitri
Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo et alter medii. Judica me Deus et discerne causa meam de gente non sancta. Abomini iniquo et doloso eruem. Creatur est Deus, fortitudo mea, quale me repelisti, quale tristus in cedo, dum effigit me inimicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et deduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernaculum tuum. Et introibo ad altare Dei, ad equile tipicati vantutem. Confitebor tibi incitara, Deus, Deus meus. Quare tristis es anima mea et quare conturbas me. Spera in Deo, quale amato confitebor in, salutare votus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad equile tipicati vantutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Fecit caelum et terra. Confiteor Deo omnipotente, beate Mariae semper Virgine, beato Michele Arcangelo, beato Ioane Battista, sanctis apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et vobis fratres, quia peccavinibus cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beata Mariae semper Virgine, beato Michele Arcangelo, beato Ioane Battista, sanctos apostolos Petro et Paolo, omnes sanctos et vos fratres, ora re promea Domino Deum. Miserere tui, omnipotens Deus, et emissus peccatus tuus, perdonat te, et in te. Amen. Confiteor Deo omnipotente, beata Mariae semper Virgine, beata Michele Arcangelo, beata Ioane Battista, sanctus apostolos Petro et Paolo, omnibus sanctus et divina, quia peccabilibus cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco beata Mariae semper Virgine, beata Michele Arcangelo, beata Ioane Battista, sanctus apostolos Petro et Paolo, omnes sanctus et divina. Orare promia Domino Deo nostro. Misaia tua vestri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, paducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus tu conversus, vivificabis nos. Postene nobis Domini misericordiam tuum. Et salutare tuum. Domine exaudi orationem. Et amo me absente veniat. Dominus obis. Okay. Iuravit Dominus et non penitebit eum, tu es sacerdos in eternum secundum ordinem Melchisedec. Dixit Dominus, Domino meo, sede ad extris meis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Iuravit Dominus et non penitebit eum, tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter maniam gloriam tuam. Domine Deus, Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christi. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad exterram patris, miserere nobis. Veniam tu solus sanctus, tu solus dominus, tu solus altissimus, Iesu Christi. Cum sanctus spiritu in gloria Dei patris. Amen. Dominus obiscum. Oremus. Deus, qui ad majestatis tuae gloriam et generis humanit salutem, unigenitum tuum, sumum atque aeternum constituisti sacerdotem. Presta, ut quos ministros et mysteriorum suorum dispensatores elegit, in accepto ministerio ad implendo fideles inveniantur. Perium dem Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, ut ecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Deus omnium fidelium pastor et rector, famulum tuum Franciscum,
quem pastorem ecclesiae tui, prias evoluisti, propitius respice. Dai quesumus verbo et exemplo, quibus prias proficere, ut ad vitam unacum grege sibi credito perveniat sempiterne. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Hebreos. Fratres, omnis pontifex ex hominibus assumptus, pro omnibus constituitur in eis, qui sunt ad Deum, ut offerat dona, et sacrificia pro peccatis. Qui condolere positeis, qui ignorant et errant, quoniam et ipse circumdatus est infirmitate, et propteria debet, qui man modum pro populo, ita etiam et pro semet ipso offere pro peccatis. Nec quisquam sumit sibi honorem, sed qui vocatur ad Deo, tamquam aorum. Sic et Christus non semet ipsum clarificavit, ut pontifex fieret, sed qui locutus est ad Deo. Filius meus est tu, ego odie genuite. Qui man modum et in alio loco dicit, tu es sacerdos in aeternum, secundum ordine Melchisedec. Qui in diebus carnis sue prece supplicationes quae ad Deum, qui positilum salvum facere a morte, cum clamore valido et lacrimis offerens, exauditus est pro sua reverentia. Et quidem cum esset filius Dei, didicit ex iis, quae passus est, obedientiam, et consumatus factus est omnibus opteramtibus sibi, causa salutis aeterni, appellatus ad Deo pontifex justa ordinem Melchisedec, de quo nobis grandis sermo et interpretabilis ad dicendo. Spiritus Domini super me, propter quodum sit me, evangelizare pauperibus misit me, sanare contritos corde. Alleluia, alleluia. Iesus, autem eo quod maneat in aeternum, sempiternum abet sacerdotium, alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. In illo tempore discubuit Iesus et duodecim apostoli cum eo, et aetilis. Desiderio desideravi hoc pascam annucare vobiscum, antequam patia. Dico enim vobis, quia ex hoc non manducabo illud, non ec impleatur in regno Dei. Et accepto calice, gratias egit, et dixit, accipite et divide inter vos. Dico enim vobis, quod non bibam de generatione vitis, donec regnum Dei veniat. Et accepto pane, gratias egit et fregit et editeis, dicens, hoc est corpus meum, quod pro vobis datur, hoc facite in meam commemorationem. Similiter et calicem postquam scenavit, dicens, hic est calix novum testamentum in sanguine meo, qui pro vobis fundetur. Dominus obiscum. Let's come spirit of God. Oribus. Christus unam pro peccatis offerens hostiam, in sempiternum sedet in dextera Dei, una inim oblatione consumavit in aeternum sanctificatus.
Per omnia saecula saeculorum. Dominus obiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deus nostrum. Veri dignum et justum est, equum et salutare. Nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater omnipotens et eterne Deus. Qui salutem humani generis, in igno crucis constituisti, ut unde mors horiebatur, inde vita resurgeret, et qui in ligno vincebat, in ligno quoque vinceretur, per Christum Dominum nostrum. Perque maestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates. Celi celorumque virtutes, ac beata seraphim, socia exultatione concelebant. Cum quibus et nostras voces, ut admiti iubeas de precamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus ad hoc. Veni sunt celi et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
episcopi peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Orimus. Precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dice. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum, da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini, si semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Thank you.
Confitio Deo di Potentum, Beata Maria, Sempre Vergine, Beata Michele Arcangelo, Beata Maria Baptista, Sanctus Apostolis Petro e Paolo, Omnibus Sanctus in Tibi Pata, qui peccavi di miscogitazione, verbo a te. Mea colpa, mea maxima colpa, e Dio prego Beata Maria, Sempre Vergine, Beata Michele Arcangelo, Beata Maria Baptista, Sanctus Apostolis Petro e Paolo, Omnibus Sanctus in Tibi Pata, orare pro mea Domino Deo nostro. Misaia tua vestri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, placat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericordia Amen. Ecce aliusi, ecce quitoli peccata mundi. Amen in Deus, sum dignus, ut in presu tectum meum, sed tantum in verbo sanabit tu manum. Domine nomen sum dignus, ut in presu tectum meum, sed tantum in verbo sanabit tu manum. Domine nomen sum dignus, ut in presu tectum meum, sed tantum in verbo sanabit tu manum. Thank you.
Hoc corpus quod pro vobis traditu, hic calix novi testamenti est in meo sanguine, dici Dominus. Hoc facite, quotiescumque sumitis in meam commemoratione. Dominus vobiscum. Oremus. Vivicet nos quesumus Domine, divina quam obtulimus et sumsimus hostia, ut perpetua tibi caritate coniucti, fructum qui semper maniat afferamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, ut ecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Ec nos quesumus Domine, divini sacramenti perceptio protegat, et famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tue, priesse voluisti, unacum commisso sibi grege salvet semper et muniat, per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebre eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic veniti testimonium, ut testimonium per ribere de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat illi lux, sed ut testimonium per ribere de lumine. Erat lux vera, cui illuminat omnem hominem venientem in ut mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quodquo tautem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non est sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, Gloriam quos Deo geniti a Patro, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus exules filii, a te suspiramus clementes et fentes in ac lacrimarum vobis. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos et nos converti. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus. Deus refugium nostrum et virtus, populum ate clamantem propitius respice. Et intercedente, gloriosa et immaculata, Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Iosef eius Ponso, ac beatis apostolis tuis, Petro et Paulo, et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum,
pro libertate et exaltatione, sancte matris ecclesiae, preces et fundimus, misericors et beninius exaudi, per iumdem Christum Dominum nostrum. Sancte Michael Arcangele, defende nos in predio, contra nequitias et insidias diaboli est tuo presidium, imperet ili Deus, supplices de peccamur. Tuque princeps militiae celestis, Satana maliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Jesus sacratissimus. Cor Jesus sacratissimus. Cor Jesus sacratissimus.